Fila fali iha Tatoli atuál, maluk haree-na'in sira, relasiona ho falesimentu Sua Santidade Papa Francisco ninian, ne'ebé hakotu nia iis horisehik iha Vatikanu Roma, Timor-Leste reprezenta husi Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, sei partisipa iha serimónia fúnebre ne'ebé sei hala'o iha Vatikanu, tuir oráriu sira ne'ebé seidauk define, nune'e mós Timor-Leste primeira vez sei partisipa iha enkontru hodi deside Papa foun ne'ebé mak sei mai. Tanba ida-ne'e, daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili, hodi atualiza viajen Arsebispu Metropolitana Dili Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva sei desloka ba iha Vatikanu Roma. Atu hatene di'ak liután kona-ba atividade saida maka Dom Virgílio sei hala'o iha Vatikanu Roma, tuirmai ita akompaña deklarasaun husi Dom Virgílio do Carmo da Silva. Hanesan ita hotu hatene katak ho Sua Santidade Papa Francisco ninia mate, i horikalan, horisehik lokraik, i karta ida mai husi dekanu kardeál sira ninian, dekanu kardeál, hanesan xefe kardeál sira hotu ninian, atu konvida kardeál sira atu halo enkontru. I enkontru ida-ne'e hahú tuir oras Itália ninian, loloos ohin tuku 9. Maibé tanba ami ne'ebé dook seidauk bele, tan ne'e mak ohin dadeer ha'u simu tan fali mensajen ida husi Monseñór Marco, ne'ebé dehan urjente, tenke lalais, tan ne'e mak ohin ha'u simu prepara ha'u-nia billete, buat hotu, i graças a Deus, buat hotu di'ak, i agora atu bá tuir. Ne'e duni, hakaas atu bá ohin, atu nune'e se ohin tersa no kuarta karik ha'u la tuir enkontru, maibé kinta ohin katak ha'u bele to'o ona iha ne'ebá atu bele tuir enkontru kardeál sira ninian. I tanba pedidu ne'e mak ha'u aselera ha'u-nia viajen ba Roma. Entaun ne'e viajen primeiru atu bá tuir serimónia fúnebre ne'ebé oráriu seidauk fó sai. Maibé segundu, ne'ebé hanesan konvite ohin ha'u dehan katak hahú ona kardeais sira ne'ebé prepara atu tuir halo eleisaun ba Papa foun ninian, atu hahú ona halo enkontrus. Depois enkontru, depois de fúnebre, buat hotu tuir tan mai. Entaun, ho ida-ne'e mak ohin ha'u mai, ohin hala'o ha'u-nia viajen ba Vatikanu. Primeiru, ita haree katak dezde horisehik, ho wainhira notísia ne'e to'o iha timoroan sira-nia tilun, depois de verifika kona-ba, konfirma tiha kona-ba Amu Papa ninia mate, ita haree katak sarani hotu hatudu tebetebes sira-nia domin, sira-nia saudades, ita hotu hatene katak nia vizita ita-nia rain fulan hirak liubá ne'e, lori besik loos mai timoroan barak. Entaun ita haree katak oinsá reasaun espontánea. Iha Lecidere, iha Tasitolu, horikalan, ita-boot sira liuhusi média fó sai ba públiku, haree saida. Haree oinsá, lalika ema halo organiza husi parte igreja, parte seidauk to'o governu seidauk organiza, mas sarani rasik mak bá atu reza, bá atu hanoin fila fali, agradese ba Maromak ba nia prezensa ita-nia rain, buat ne'e duni ida-ne'e, primeiru, atu dehan de'it katak buat ida ba naturál. Mai espontaneamente iha timoroan ida nia fuan sinál ida ne'ebé sente tebetebes Papa ida ne'ebé tanba sá mai ita-nia rain, mai ita-nia rain, entaun ita barak sente iha proximidade ida ne'e besik ba nia. Entaun ida-ne'e mak ha'u hanoin, ha'u sente, i ha'u haree, i sarani barak hotu, timoroan barak ita hotu haree durante horikalan wainhira notísia ne'e to'o tiha, to'o iha momentu ida-ne'e mós, ita haree, hanesan ohin ami liu mai, iha Lecidere ne'ebá, sarani sira tama sai fatin atu halo orasaun. Jadi hanoin ida-ne'e Dioseze Dili ninian. Baucau Maliana mós ha'u fiar katak sira mós iha sira-nia dalan rasik hodi espresa. Tanba dook labele tun mai ne'e, hanoin sira mós iha sira-nia dalan hodi halo saida. i hodi halo orasaun, hodi agradese ba Maromak, ba iha prezensa Papa Francisco ninia iha Uma Kreda durante tempu naruk ida-ne'e ninia laran. Ne'ebé hanoin ida-ne'e primeiru apresiasaun boot ida, i ita kontinua konvida sarani sira atu ita, hanesan governu fó sai ona mai ita hotu iha loron hitu ne'e atu lutu, ita agradese, tanba oportunidade fó mós ba ita atu akompaña eventu sira-ne'e hotu. Ne'e duni hanoin ida-ne'e mak primeiru mensajen ne'ebé hakarak husu ba be sarani sira atu kontinua reza ba Amu Papa, atu Na'i Maromak bele haraik ba nia fatin di'ak durante nia servisu, buat ne'e hotu, hein katak ho nia bele hetan deskansa iha Na'i Maromak ninia kadunan santu. I segundu, igreja, loos duni iha Papa ida kuandu mate, igreja nafatin, kardeais sira sei halibur hamutuk atu reza, hodi hili fila fali, husu ba Na'i Maromak atu fó fali ema ida ne'ebé ho fuan boot, hanoin hanesan boot, atu oinsá ho nia matenek, ninia santidade ne'e, hodi kontinua lori Igreja Katólika la'o ba oin. Iha mundu ida ohin loron ita hotu hatene, la'ós iha haree Timor de'it, iha mundu tomak ne'ebé situasaun oioin, maibé ita Igreja Katólika, ita presiza nafatin figura ida. Papa ida ne'ebé mai ho ninia figura ida, ho ninia matenek, ninia esperiénsia, ninia saúde, ho ninia santidade, atu kontinua lori igreja iha tempu ida-ne'e, iha tempu ida ne'ebé agora daudaun ita moris. Ida-ne'e hotu, husu ba ita sarani hotu atu reza, ne'e. Ita labele, imi hotu labele bá iha ne'ebá, maibé liuhusi orasaun ita fiar katak ita bele, ita-nia orasaun sira-ne'e bele ajuda kardeais sira hotu ne'ebé sei hala'o, bolu disernimentu. Disernimentu ne'e la'ós to'o ba atu hili de'it, maibé liuhusi prosesu naruk ida molok to'o hili ema ida ne'ebé loos duni katak ida-ne'e mak Na'i Maromak fihir no hakarak hodi lori, atu kontinua lori Uma Kreda ba oin, hodi troka Papa Francisco. Ne'e duni, ida-ne'e mak hakarak mós husu ba iha sarani sira buat rua ne'e. Ita primeiru ita agradese ba Maromak fó ona Sua Santidade Papa Francisco, ita reza ba ninia klamar, ita mós reza ba kardeais sira hotu ne'ebé sei halibur hamutuk iha loron hirak-ne'e atu hodi halo disernimentu, hodi halo orasaun, molok bele hetan fali Papa foun. Primeira vez, ne'e katak primeira vez ha'u mós seidauk hatene buat ne'e la'o oinsá. Primeira vez, ne'e ita hotu primeira vez, entaun seidauk hatene buat ne'e oinsá. Maibé, hanesan ha'u dehan, ne'e, buat ne'e la'ós, iha ne'ebá la iha kampañas, hanesan ita halo eleisaun ba, wainhira ita halo buat polítika ninian, maibé iha ninia maneira, iha ninia dalan rasik, atu fihir fila fali ema ida ne'ebé dala ruma ne'e lori tempu, bele lais ou bele naruk. Tan ne'e mak be, tan ne'e mak ha'u uza liafuan disernimentu. Disernimentu ne'e katak liuhusi ninia prosesu rasik, sei halo orasaun, sei retiru, depois sei aprezenta kandidatus, sei votasaun, buat ne'e hotu, to'o ida ne'ebé ikus mai ita bele hetan. Entaun, ba atu dehan loloos katak ninia prosesu ida be oinsá ne'e, ha'u mós seidauk hatene ida. Ha'u mós seidauk hatene ida. Ne'ebé, atu dehan de'it, importante mak ne'e, depois la'o ba oin, ita hein katak liuhusi ita-nia média sira, imi mós sei asesu, liuhusi Vatican News ne'ebé la taka ba ema ida, imi mós bele asesu haree oinsá ninia prosesu to'o wainhira ita hetan fila fali Papa foun. Ne'ebé hanoin buat ne'ebé importante, maka ohin dehan, ita sarani nia, sarani Timor ninia kontribuisaun boot liu, mak orasaun. Atu liuhusi orasaun, ita fiar katak Na'i Maromak bele haruka fila fali bibi-atan di'ak ida, hodi kontinua misaun igreja ninian ba mundu. Ne'e la'ós ba Timor ka, la'ós ba ema uitoan, ne'e ba mundu, presiza duni ema ne'ebé iha duni fuan boot, hatene, santu, buat ne'e hotu ita presiza. Ne'e duni husu ba sarani hotu-hotu mai ita reza ba ida-ne'e. Di'ak, maluk haree-na'in sira, hanesan ita akompaña ona informasaun ka deklarasaun balu husi Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, afirma nia objetivu prinsipál vizita ba Vatikanu Roma, primeiru sei tuir enkontru konklave hodi hili Papa foun ninian. Segundu mak sei partisipa iha serimónia fúnebre ba Sua Santidade Papa Francisco iha Vatikanu Roma, ne'ebé oráriu seidauk define loloos. Hanesan ita hotu hatene, Timor-Leste hanesan país katólika ne'ebé maioria sarani sira hato'o sira-nia omenajen liuhusi halo orasaun, reza, nune'e mós hala'o atividade espirituál hodi fó omenajen ba Papa Francisco, ne'ebé seidauk to'o tinan sama-ain iha Timor-Leste. Fatin aeroportu Nicolau Lobato hanesan fatin istóriku ida ba povu no sarani Timor-Leste ninian. Iha ne'ebé iha loron 9 fulan Setembru tinan 2024, iha fatin ida-ne'e Papa Francisco sama-ain hodi vizita sarani no povu Timor-Leste ne'ebé maioria katóliku. I ho viajen Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva bele reprezenta Timor-Leste hodi eskolla Papa foun ne'ebé sei mai. I Timor-Leste hanesan país katólika primeira vez partisipa iha fórum enkontru entre kardeál sira iha mundu. Sua Eminénsia Arsebispu Dioseze Dili nia viajen ida-ne'e hetan konvite husi dekanu kardeál sira-nian iha Vatikanu Roma. I durante tempu barak nia laran, Sua Eminénsia Arsebispu Dom Virgílio do Carmo da Silva sei partisipa iha enkontru sira entre kardeál iha mundu tomak, inklui Timor-Leste ne'ebé reprezenta husi arsebispu, hodi eleje nune'e mós hili Papa foun ba períodu hirak mai. I atu fó lembra fila fali katak Papa Francisco hili sai nu'udar Papa ba Igreja Katólika Roma iha mundu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013. No hakotu nia iis hanesan Papa iha loron 21 fulan Abríl tinan 2024. Tanba ne'e lori ekipa ba servisu ba edisaun ohin, ha'u Anito Soares, ho ekipa tomak hato'o obrigadu wa'in.